Yang raris mangandika Ida Sang Prabu. Kairing raris antuk para wadua panjak-panjak Idané. Wantah geginané parerenan iriki ring segara. Rene diang kedawi relebih iriki ring segara, makin panjak, panjak, aman, aman, panjak. Panjak, aduh, aduh. Betara. Bakal pada dikelah Banjar Batu Tampil Awal. Banjar Batu Tampil. Banjar Tapih Kawan. Selamat menyaksikan. Cek, cek. Banjar Batu Tampih Kawan. Om sembah. Majeng ring Hyang Betara. Mugi-mugi nénten sesuatu paring gerawa. Sing kacaritayang wénten raris Batara. Sané ngenah ring pasisiring segara, titiang punika panegara Segara Putih. Kacaritayang makadi para patih-patih Idané ngayak jagi pacang tangkil majeng ring Ida Sang Prabu. Nah, kéné, kéné, penyanyi, abi ajak titiang. Nah, jani becikang menang. Adi bakal ajak beri tangkil majeng ring Ida Sang Prabu. Mangda nénten, iraga kasep ajak tangkil majeng ring Ida Sang Prabu. Réné makadi Ida Sang Prabu adi. Ida wantah mapragyan Prabu sané tahané luwih mautama, wicaksana. Ida ngamel jagat makadi ring Segara Mukti adi. Luwih makadi Ida suéca. Tanda pamekas majeng ring para pajang-pajang Idané. Nglantur ring sajeroning kawéntenan jagat niki pamekas ring Segara Mukti adi. Wantah luwihing mautama. Panegara wiakti kemah limpah loh jinawi. Sakadi asapunika inggih penangkilan. Kacaritayang titiang mangkin sapawisil makadi. Inggih, inggih, Ida Sang Prabu wiakti mawibawa. Uduh, uduh, Paman, Paman, ya. Nah, duké ada né kami. Aduh, né dengah. Naungin anak guru Paman. Mangkin Paman pedekang ring rayi mangkin, Paman. Iya, boleh. Gelah pacang mapikayun. Gelah ring jagat Paman, pamekas ring Segara Putih. Kuring sami makadi kawéntenan ipun panjak Paman. Mangdané gelah sapunika, indik panjak-panjak lain pamekas ayah ing tebing Segara Putih, Paman. Singgih, singgih Ratu, Ratu ya. Sang Prabu, kéné sakadi asapunika. Sakadi pawecangan Palungguh Ratu, titiang sayaga ayat jagi pacang ngiring padahal Palungguh Ratu jagi pacang macekengan pamekas ring jagat Segara Mukti Ratu. Nah, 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 kéné Paman. Nah, jani durusang, durusang ngiring, ngiring anak kudu gelah Paman. Kacaritayang raris makadi niki Ida Sang Prabu. Kairing raris antuk para wadua panjak-panjak Idané. Ayat jagi pacang nureksanin minakadi kawéntenan ipun dipanjak pamekas sané wénten ring pasisir. Sing kacaritayang sané mangkin. Wénten mriki raris I Mega, réning ipun madué swadarma swagina, serahina wantah saginanipun ing parerempenan ring segara. Réning titiang puniki wantah idup mriki ring tebing segara. ring tengahing segara. Wih, Déwa Ratu, kéné liang kedahin, lebih di kiri segara, makin panjang, panjang, aman, aman, panjang. Panjang, aduh, aduh. Betara. Pasuécan wénten puniki menék, puniki wénten BH, wénten saat ini, puniki. Aduh, Ratu. Siap, puniki siap. Déwék dadi macam mamancing. Tanahné jadi lakar-lakar, puniki keluar dari segara, dan dajan, dari dajan. Sandang. Amahin menekani pancing ipuné. Wah, jelekung, jelekung, bagusang, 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 bagusang. Pancing lu, pancing lu. Bagusang, bagusang. Wih, ini dia. Astungkara. Wih, dia dari bilang ulang ini. Apa aja? Ini wénten ané angon. Bang bakal pernah, bang panak, bang. Bang ada bagus, bang ada dulu, gitu. Sakadi asapunika kawéntenanipun di menika ring Teléngéng Segara. Tan kacritayang wénten raris bulan sané dahateng akrab pisan. Kalantur angin malinus mangkin irika ring tengahing segara. Kalantur ris ombak puniki gedé pisan. Kalantur ipun menika kapuncang pangsing raris irika ring segara. Kalantur ris cukung dané Kelem irika ring segara. Ratu ris kapuncang pangsing ring segara. Ledang mangkin ledang puncang pangsing ring segara, angin gedé, angin gedé. Déwa Ratu, Déwa Ratu, angin gedé pisan. Angin gedé, angin gedé terus. Mugi-mugi titiang nénten napi, puniki angin gedé pisan angin gedé. Mangkin malinus, malinus, angin malinus. Malinus, ombak gedé, ombak gedé. Sehingga ibu nika kapuncang pangsing ris. Cukung jagi prasida kenyah irika ring segara. Sané mangkin kacritayang ipun menika, irika ring Teléngéng Segara. Uyak mriki antuk ipun di segara. Ida yaning segara ageng pisan. Nglantur ipun menika, ajut mriki ring segara. Sané mawon wénten waktu mriki, syukur mriki wénten waktu pelampung mriki. Nah, winakyaning penyelamat mriki. Déning menika harus niki masuk pelampung basa punika. Lanturipun menika, lantur jagi pacang kelangi, lantur jagi pacang ke tepi mangkin puniki ke pesisir. Sakadi asapunika, kawéntenanipun di menika ring Teléngéng Segara, menika pupuk jiwa, metoh pati puniki, sané menika pupuk jiwa Teléngéng Segara. Kacritayang mangkin. Makadi linggih Ida Sang Prabu. Kairing raris Ida antuk bala waduan Idané, risampun Ida raris macecingak pamekas iriki ring wewidangan Wanagara. Nyingakin minakadi kawéntenanipun ipun dipanjak. Uduh Paman, Men kénkén. Dadi ajak dadua Paman tangkil kéné gelah. Men nyaman, ya nyaman, Paman dija biar nyaman. Paman. Singgih Ratu, Ratu Sang Prabu. Indik puniki semeton nyaman titiang puniki Ratu. Kantun, kantun ida ring muka Ratu, ledangan, ledangan. Sakadi asapunika, kalanturipun Paman Patih mangkin ngajak puniki sang sané kajut irika ring segara. Mangkin kapanggihin antuk ipun dipanjak pamekas Mahapatih puniki sané wénten ring jagat. Uduh, uduh Paman. Nah, gelah jani matakon. Men yén ajak Paman mai tangkil niki di ajeng gelahé Paman, nah, tegarang, tegarang uningan. Suda Ratu, Ratu Sang Prabu, dini jadmané sané kapanggih titiangé puniki Wantahipun menika kabeh raris iring-iring tebening siring. Panggih titiang wau irika ring duur batune Ratu. Punika sakawentenannyane Ratu. Uduh, uduh Paman. Yening keto manut sakadi atur parekan gelah. Gelah marasa kapiangenan majeng ring padewekan pamane, adane raris Paman kampih dini di pasisi panegaran gelahe. Nah, ane jani Paman, gelah matakon tekening Paman. Men Paman, Paman uling dija? Dija desa negaran Pamane? Men nyen adan Pamane? Apa geginan Pamane dadi Paman kampih dados dini di tepining siring pamekas ring wewidangan jagat gelahe Paman? Tegarang, tegarang aturang Paman. Uduh Ratu, Ratu Sang Prabu, titiang puniki wantahipun menika. Geginan titiang sarahina ngrereh ulam irika ring tekelenging segara. Sakemawon lacur-lacur titiang Ratu. Ritatkala titiang ring tengahing segara, wenten raris angin sane gede. Ombak toyan segarane ageng pisan Ratu. Punika raris titiang kapungsang-pangsing irika ring telenging segara Ratu. Kalantur raris titiang nenten eling ring angga, tur titiang kampih raris iriki ring panepining siring jagat Palungguh Ratu sakadi asapunika kawentenan titiang Ratu. Uduh, uduh Paman, yening keto manut sakadi atur Pamane. Gelah marasa olas asih tekening Paman. Rening Paman tusing inget tekening awak, tusing inget tekening panegara. During Paman tusing inget nyen adan Pamane. Nah, ane jani. Do, do nyen Paman bakal mawali matulak malih ka desan Pamane. Nah, ane jani. Gelah pacang mapasueca panugrahan majeng ring paugedan Paman. Gelah bakal mapaica wewidangan, mapaica panegara majeng ring paugedan Pamane. Mangda ledang ada anggon Paman lantas masayuban pamekas nglanturang kauripan Pamane keto nyen Paman. Singgih Ratu, Ratu Sang Prabu, yening sakadi asapunika indik pasuecane Ratu majeng ring sikian titiang, sungsung suun titiang pasuecane Ratune. Nah, nah, kene nyen Paman, buin besik gelah mapiteket tekening Paman. Ritatkala Paman suba baang gelah panegara, gelah ngidih jani tekening Paman. Kengken ja ban Paman pacang miara wewidangan panegara sane kaicen gelah. Mangdane Paman prasida ngempu ngemit pinakadi ring wewidangan pamekas kulawargan Pamane. Keto, keto yen pakesen Paman, gelah tekening Paman, mangdane prasida nglantur-nglantur Paman jagi pacang ngemit panegara sane kapaica ban gelah. Nah, keto yen Paman, mangkin Paman, sadia keto apa sing? Singgih Ratu, Ratu Sang Prabu, titiang satinut minakadi kal pawacanan Ratu, mugi-mugi titiang prasida ngemit minakadi swanegara sane kapaica nglantur ka pungkur wekas Ratu. Uduh Paman, Paman ajak makejang. Rening suba puput paigupan gelah, marep ngajak Paman taler ipune menika. Nah, ane jani, iring-iring gelah jagi pacang mawali, mawali ka purian Paman. Nah, kene to yen Paman. Manut sakadi atur gelah pisan. Panegara sane kapaica ban gelah ane jani. Awit jani bakal padanin gelah Banjar Batu Tapih Awang. Banjar Batu Tapih Awang. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Wantah sakadi asapunika, Ida Dané tata carita sané prasida katur ring rahina mangkin puniki. Boya sios wantah kawéntenan ring jagat jantos mangkin wantah pesengan punika. Jagat Banjar Batu Kampir Kawan. Jantos mangkin dumugi prasida kalantur pinaka wewidangan adat pamekas iriki ring Désa Adat Kuta. Kalantur menawi wénten taler sesolahan ring rahina mangkin puniki, menawi wénten atur taler. Iya. Dan surut-surut tunas yang para kula majeng ring para pamiarsa pencinta seni sinareng sami. Pinaka sareng atur sidang dari satu katuran para.